Tak, my wiemy, jak prvný meč nás tam očekíva po zmene trenéra. Vždy je tá motivácia tej družiny bardzo vysoká. To samé očekívam od ruchu, ale ja som plne presvedčený, že budeme dobře přigotovení do toho meče a zrobimy dobry wynik. Bardzo dziękuję panie trenerze. Proszę tradycyjnie o pytania. Michał Ciepielski, Wrocław.pl. Ja chciałem właśnie tego nowego trenera zapytać, czy wy się panowie znacie osobiście, bo generalnie jesteście z jednego roku, w reprezentacji macie podobną liczbę występów. Czy spotkaliście się właśnie w drużynie, czy jakiś bliższy? Tak, myśmy się spotkali w reprezentacji a i mecze jsme grali przeciw sobie a Janko Cian to je super, jako člověk, bardzo dobrý kolega a jako trenéra ho ale neznám, viem, kde pracoval, ale jak on pracuje, nemůžu povedať, ale jako kolega, jako člověk je bardzo dobrý. Mam też od razu drugie pytanie o skład, no bo do treningu wrócił już Patejuk, Spachicz powoli tam dochodzi też do siebie. To chyba ta sytuacja kadrowa jest dużo lepsza jednak, czy lepsza niż przed meczem z Lechem. Tak je lepšia v tom, že Patejuk druhý den s námi trénuje. Amir Spahich začal běgat, ale ještě to není na graně na nedělu. Máme včerajšku kontúziu Roberta Mencela, má problém s kolanem, takže trudno povedať, že tá situácia je lepšia, ale vážne je, že Patejuk se pomalu vracia, ale jestli to będzie alternatywa na niedzielu, to jeszcze zobaczymy. Jak trener oceni Tomka Hołotę na skrzydle? Czy ma szansę na dłużej zagrać jako skrzydłowy pomocnik? Tak ja som povedal, že nám po prostu brakuje těch skřídlových pomocníků po tých odchodech, co jsme měli, po kontúzii, co jsme měli a my jsme zvolili tu variantu s Tomkem Holotou a to je po prostu iný typ, než ty, co tam hráli, jestli to byl Pepe Cionk, jestli to byl Valdek Sobota. Ale môjim zdaním on tam zrobil dużo roboty, to, že střelil branku, to byl ještě takový bonus, on je po prostu iný typ, ale ja myślę, że oczekiwania, które jsme měli, on splnil. Zdarzenia z całego tego tygodnia nie wpływają, które się wokół Śląska działy, nie wpływają jakoś na atmosferę w szatni, na treningach? Czy to, no, to raczej na tego nie pomaga w skupieniu się przed takim meczem? No ja myślę, že my se musíme koncentrovat jenom na to, co se děje na boisku, na ty meče a myslím, že ta atmosféra na tréninku byla OK a my se musíme 100% připravit na ten meč a my na tu situaci nemáme vplyv a za to není třeba o tom dalej gadać. A pan sam jako tym myśli? Nie ma takich jakichś myśli, a może nie warto już współpracować, może trzeba stąd uciekać? Ne, v žádném případku, já jsem ani na sekundu nepomyšlel o tom, že bych neměl tutaj dalej pracovat. Vím, že byly spekulace nějaké, objevilo se v gazetách českých, že mám ofertu ze Slávie, to je pravda, ale já jsem o tom ani sekundu nezvažoval. Já mám duže roboty tutaj ve Šlonsku a neuvažuji ani o sekundu o tom, že bych něco měl změnit.